Komið sæl, Birgir Þór heiti ég, þeir eru að horfa á Motorsport, efni þáttarins að þessu sinni. Fyrsta umferð Íslandsmótsins í torfæruakstri sem framfór á Akureyri í lok maímánaðar. Það féll snjóskriða morguninn, blíðskapar veður, skíðafæri frábært en í Hlíðarfjalli var ekki nokkur maður á skíðum eins og sjá má. Allir sem vettlingi gátu valdi voru mættir á torfærukeppni í fyrstu umferð Íslandsmótsins. Það var smá hiti þannig að það var að bráðna snjórinn. Ragnar Róbertsson. Þetta var í Garðabæ. Þú náðir bestum árangri samanlagt í fyrra og berð því rás númer 1. Þú ert í rauninni búinn að setja á þig smá pressu að þú þarft að sanna að þetta hafi ekki verið tilviljun í fyrra. Já, þetta voru náttúrulega nokkra keppnir sem hjálpuðu saman í þetta. Þannig að hæpið þetta hafi akkúrat verið tilviljun en þetta var mjög mikil heppni að ná á götubíla að vinna sérútbúinu sko. Heldur að það gerist hér í dag? Ég hef ekki vonað því sko. Það kemur bara ljós. Gunnar Gunnarsson ekur trúðnum sem fyrr. Þú ert með rás númer 3 sem þýðir að þú varst í 3. sæti yfir heildina í fyrra. Þú ætlar væntanlega að gera betur í ár? Já. Ég er náttúrulega, eins og ég er búinn að segja margoft við, ég kem alltaf til að vinna. Og það er bara stefnan. Ég var bara óheppinn, mjög óheppinn í fyrra. Þá brotnuðu hjá mér 5 millikassar á svona frekar krítiskum stundum. Þú að gera einhverjar breytingar á bílnum? Herðu, við erum að vonast þess að við séum búin að komast til þetta millikassa-vandamál með millikassa frá óljós stöðum. Þannig að hann á að vera sterkari og þeir eru nokkri með hann og hann hefur reynst vel. Þannig að ég er að vonast þess að hann haldist í þessum líka. Og sem fyrr þá voru menn fram á síðustu stundu að gera bílana klára. En þá var það Sigurður Þór Jónsson. Hverjir koma til með að slást fyrsta sætið hér í dag? Ég veist að það getur svolítið margir. Ég myndi giska að það getur verið alveg upp til 5 bílar. Ég myndi segja ég, Krummi, Gunni, Leo, Danni og svona einhverju fleiri. Já, Eyjólfur. Breytingum sem voru gerðar í vetur, hann var lækkandi 10 cm og sett aðeins stífari fjörun í hann. Þannig að höfum möguleika að setja heina fjörun í líka. Við erum með mjög fljótlega að skipta þetta. Þannig að ef við erum ekki ánægð með eins og neður, þá getum við sett inn í sama formið eins og var í fyrra. Og þá eknar 7 brautir í lausu efni og bröttum hlíðum. Það er mjög skemmtileg keppni og brautirnar eru flottar hérna og veðrið bara nokkuð gott, þannig að þetta leggst bara vel í okkur alla. En við förum hratt yfir sögu. Við byrjum hér í fyrstu braut. Ragnar Róbertsson, Íslandsmeistari í götubílaflokki 2006. Hér er svona 1/5 af brautinni búinn. Upp á hólnum er brautin tæplega hálfnuð. En Ragnar lendir hér á vitlausum stað eftir fyrsta hlið og fer ekki lengra og skorar ekki nema 110 stig fyrir lengdina en 50 refsistig, 60 stig alls. Karl Víðir Jónsson. Það var ekki alveg hans dagur. Bíllinn var ekki alveg að vinna eins og hann átti að vinna. Hann fekk þá 60 stig, þá var það Bjarki Reynisson. Þessi 3 allir í götubílaflokki eða sérútbúnum götubílaflokki. Og upp á hér fer Bjarki Reynisson en missir framdrifið og fær 110 stig. Eyjólfur Skúlason kemur að austan. Næsta umferð Íslandsmótsins í torfæru fer fram á Egilsstöðum á laugardaginn kemur. Eyjólfur náði 140 stigum. Þá var það Gunnar Gunnarsson. Þarf að bakka hér og tapar við það 40 stigum. Nú er brautin hálfnuð. Upp á hér og aðeins til hægri. En Gunnar gerir hér mistök, fer á hliðina og fær 190 stig. Einar Gunnlaugsson ekur greifanum eins og hann gerði fyrir 10 árum. Garðar Sigurðsson sem á þennan bíl og hefur keppt á honum undanfarin ári er keppnisstjóri fyrir Bílaklúbb Akureyrar í þessari keppni. Það er orðið langt liðið síðan að Einar Gunnlaugsson hefur ekið þessum bíl. Eins og kannski má sjá hér, hann sest hér á kviðinn. Nær þó einhverju smá gripi. Þá að fara til hægri og upp á hólinn, en það tekst ekki hjá honum. Einar Gunnlaugsson var 180 stig.
Leó Viðar Björnsson. Og hann eiginlega út úr hliði hér. Já. Þó hann kæmi inn í brautina aftur og þá var það mat dómara að hann væri þarna út úr braut og hann fær ekki um 80 stig. Kristmundur Dagsson á Team Örnum. Já, vel gert. Og svo upp á til hægri, nei, hann sest hérna á kviðinn 190 stig. Daniel Gunnar Ingimundsson. Við tekið geysilegum framförum á undanförnum 2 árum. Þetta er vel gert hjá honum, refsilaus. Og til hægri. Nei, 250 stig fyrir lengdina, hann kemst ekki að þetta hliðinu, það er laust í þessu þarna. Það var það Sigurður Þór Jónsson, Íslandsmeistari í sérútbúnum flokki. Það tekur ákvörðun að bakka hérna, stefnan ekki alveg rétt niður og hann tapar við það 40 stigum. Laglega gert hjá honum, hann er í réttri stöð til þess að komast í endaliðið. Vel gert, 350 stig fyrir lengdina, 60 refsistig, 290 og hann tekur forystuna hér. Þá er það Guðlaugur Sindri Helgason. Nei, þetta eru 100 stig. Ólafur Bragi Jónsson. Strax búinn að ná sér þarna í refsingu. Greinilegt að olían er einhvers staðar að komast inn í sprengihólfin. Jafnvel niður með ventlum. En stefna rétt í gegnum næstjasta hliðið og í gegnum endaliðið fer hann. 350 fyrir lengdina, 90 í refsingu. Og það er annar besti árangur í brautinni, 290 stig. Erlingur Reyr Klemensson á hrafninum. Og hann er hættur í þessari braut. Þetta voru 140 stig, en þá er það götubílaflokkurinn. Bílar á númerum, þetta er Páll Pálsson, fyrrum Íslandsmeistari í rallycrossi. Og hann lýkur hér við fyrstu braut, 350 stig. Hlynur Sigurðsson á Toyota 4Runner. Þessi flokkur var á sínum tíma uppistaðan í íslensku torfærunni. En það hefur margt breyst síðan þá. Hlynur fær 350 stig, Páll Pálsson fekk 330 stig áðan. Þá var það Steingrímur Bjarnason. Og þrátt fyrir að hann taki á öllum hjólum, þá fær hann aðeins 220 stig staðan í keppni eftir fyrstu braut. Sigurður Þór Jónsson eftir með 290 stig, Ólafur Bragi annar, Daniel þriðji, Gunnar Gunnarsson í fjórða sæti ásamt Kristmundi Dagsinni. Gunnar er fyrstur í braut nr. 2. Hér eru þeir að fara í gegnum það hlið sem hann velti áðan og þarna er brautin það bil hálfnuð og nú er þetta spurning talsvert afl. Efst uppi er endahliðið en Gunnar fær ekki fulla gjöf hérna vegna þess að það var slakað aðeins á bensíngjöfinni óvart. Þannig hann náði ekki að kveikja á nítrónu og Gunnar fær aðeins 230 stig, Einar Gunnlaugsson 120 stig, Leó Viðar Björnsson aðeins of grófur á gjöfinni hérna og aðeins 160 stig, Daniel Ingimundarsson. Kristmundur Dagsson fekk 150 stig, Daniel 160, þá er það Sigurður Þór Jónsson. Hann lendir aðeins svo mikið til hægri og fær 220 stig. Guðlaugur Sindri Helgason mætti ekki í brautina, Ólafur Bragi fær hér glæsilega gert 230 stig, vantar þó hestlumunum upp á að menn komist þarna upp. Erlingur Freyr Reyr Klemensson
á réttum stað en vantaði hraðan hérna, 200 stig. Ragnar Róbertsson hefur ekki sama dekkjakost og sérútbúni flokkurinn en kemst þó örlítið hærra heldur en okkur annar og fær 240 stig. Karl Víðir Jónsson. Nei, vélin ekki skilið því sem hún þarf að skila 140 stig. Sigurður Jónsson heldur forystinni 510 stig. Ólafur Bragi annar 490. Gunnar Gunnarsson kominn upp í 3. sæti, búinn að ýta Daníel Ingimundarsyni niður í það 4. Og 3. braut, þá á að fara hér aðeins lengra til vinstri. Gunnar fer hér fyrstur hjá okkur. Vel gert hjá Gunnari. Og nú hann með allt aflið sem hann þarf. Og þó laust sé undir að þá þetta afkastamikil dekk og Gunnar fer alla leið. 350 stig fyrir lengdina, 25 refsistig. Glæsilega gert hjá honum, komið 745 stig. Það var það Einar Gunnlaugsson. Eitthvað vantar nú upp á aflið í þessari vél. Hún að kóðuna hér undan gripinum og Einar fær aðeins 140 stig. Leo Viðar enn og vestur og hann fær 160 stig. Daníel Ingimundarson. Þetta 3. braut og stefna rétt hjá Daníel en vantar aflið 150 stig. Sigurður Þór Jónsson. Smá hik hérna, missir hraða en með rétta stefnu. En grefur sig hér niður, sest á kviðinn, fer ekki alla leið, fær hans 280 stig. Guðlaugur Sindri Helgason mætti ekki í þessa braut. Ólafur Bragi. Vantar afl, 170 stig. Erlingur Eir Klemensson. Hann hefur aflið. En lendir aðeins svo mikið hérna til hægri og fær aðeins 240 stig. Það það Ragnar Róbertsson. Fór hæst allra í braut nr. 2. Þrátt fyrir að það væri laust og hann hefur ekki dekkjabúnaðinn eins og hinnir sem hann í göttubílaflokki. En hann fær ekki nema 200 stig hérna. Karl Víðir fikk 160 stig og Bjarki Reynisson mættur aftur eftir að vera búinn að standa í viðgerðum. Fær 210 stig hérna. Það var göttubílaflokkurinn, það sem að Hlynur og Steingrímur fengu 240 stig annars vegar, Steingrímur 240 í braut nr. 2 og Hlynur 100 og ég erum við í braut nr. 3 og Steingrímur fær aðeins 170 stig, að velta hérna ofan í leðju en menn grípa á það ráð að halda við bílinn og það tókst. Þá var það Páll Pálsson. Steingrímur kom með 630 stig eftir 3 brautir. Páll Pálsson fær 190 stig, hérna er komið 520 stig. Hlynur Sigursson reynir að fara yfir drulluna, það gengur ekki, fær hans 170 stig og með 620. Staðan eftir 3 brautir, Sigurður Þór Jónsson enn efstur, Gunnar Gunnarsson kominn upp í annað sæti, Ólafur Bragi niður í það 3. og Erlingur Eir Klemensson búinn að ýta Daníel niður í 5. sæti. Ragnar Róbertsson leiðir í sérútbúna göttubílaflokknum. 4. braut. Þetta Leo Viðar Björnsson sem búinn að vera heldur æstur það sem af þessum degi. Hefur alla burði til þess að ná langt í torfærinni en gekk illa að hemja sjálfa sig til að byrja með. Og Leo Viðar, fer hér alla leið en fær 180 stig í refsingu, snertir allt og mörg hlið og hann skorar því hans 170 stig. Það var Daníel Ingimundarson. Kristmundur Dagsson á Team Örnum fekk 150 stig fyrir lengdina. Vélin var að svíkja hann svolítið. Sjá hvort að Daníel að klára þetta stál hérna, já. Og inn í hliðið, það aðeins til hægri við beina leið upp í endahliðið. Og Daníel 350 stig en 110 refsistig. Með 800 stig alls eftir 4 brautir. Það var Sigurður Þór Jónsson.
gert. En snertir hér hvítu stiguna. Þar fuku 20 stig. Og upp á fer hann inn í hliðið, hann snertir rauðu stiguna og þar fara önnur 20 stig. Sigurður fær 350 fyrir lengdina, 70 refsistig samtals og 280 stig. Er með 1070 stig. Ólafur Bragi Jónsson. Mistir hraðan hérna augnablik og Ólafur Bragi fær aðeins 170 stig. Erlingur Reyr Klemensson. Hefur verið að klífa upp listan frá fyrstu braut og upp á, en vantar örlítið meiri ferð til þess að fara alla leið upp á. Lendir hér á búrinu, veltir búrið í þessum bílum á að þola þyngd bílsins sinnum 7,5 og það gerði það og allt í lagi með Erling. Og það verður að segja Bílaklúbb Akureyrar það til hróss að allt björgunarlið var mjög fljótt á staðinn í öllum svona tilfellum og þetta væri nú kannski það versta í þessar keppni og áhorfendur eru alltaf ánægðir þegar að menn sleppa óskaddaðir og það verður vonandi þannig áfram í torfærunni. Ragnar Róbertsson. Erlingur Reyr Klemensson fékk 200 stig fyrir þessa braut en var síðan að hætta keppni sem ekki tókst að laga drifbúnaðinn í bílnum. Eftir þessa veltu, Ragnar sest hérna á kviðinn, 190 stig, engin refsing. Karl Víðir Jónsson átti í basli með bílinn alla keppnina og nær einfaldlega ekki að taka hægri beygjuna hérna, 110 stig. Bjarki Reynisson. Nei, 130 stig. Það var það Gunnar Gunnarsson. Vel gert hjá honum og nær þessari beygju vel, kemst í gegnum þetta hlið, refsilaust. Þetta er stórglæsilegt og hann hittir á þetta hlið án þess að snertast ykkur og í gegnum endaliðið og 350 stig refsilaust og tekur þar með forystuna í þessari keppni, Einar Gunnlaugsson. Það kemur allt með æfingunni, hann þarf að rifja upp hvernig maður keyrir torfærubíl. Hann bara skilur ekkert í þessu Einar, eins og við sjáum hér götubílaflokkurinn á númerum. Og þetta er Páll Pálsson. Og eins og vera ber, þá þyngdust brautirnar smátt og smátt fyrir þennan flokk eins og aðra. Þetta er vel ekið hjá Páli, hann slær hæfilega mikið af til þess að bíllinn heldur ferðinni án þess að grafa sig niður og hann fer alla leið, 330 stig og tekur þar með forystuna í götubílaflokki í fjórðu braut. Hlynur Sigurðsson 190 stig og Steingrímur Bjarnason bólar bara eins og í fyrstu braut, 210 stig og er í öðru sæti í flokknum. Staðan eftir fjóra brautir. Gunnar Gunnarsson kominn upp í fyrsta sæti með 25 stigum meira heldur en Sigurður Þór Jónsson. Ólafur Bragi er í þriðja sæti, Daniel búinn að ýta Erlingi niður í það 5. og Erlingur hættur keppni. Ragnar Róbertsson leiðir enn í götubílaflokki 5. braut og það er Daniel Gunnar Ingimundarson sem að fer hér fyrstur. Fyrst þarf að fara yfir smá leðju þarna og það þarf að fara yfir hana af ákveðni. Já. Nei, ekki gengur þetta. Það þarf að vera ákveðin undir stýri. Daniel fær hans 80 stig. Það var Sigurður Þór Jónsson. Stálið. Nei, hér vantar ákveðni aðeins 230 stig. Ólafur Bragi fer örlítið lengra heldur en Sigurður Þór Jónsson og fær 240 stig.
og Sigurður náði sér í 40 stig refsingu þannig að hann fékk ekki um 190 stig. Ragnar Róbertsson leggur ekki í bulluna og nægilegum hraða til þess að komast yfir hana og það gerir Karl Víðir heldur ekki. Þeir fá hvorum sig aðeins 10 stig sem að þeir reyndu að bakka og halda áfram. Þá var það Bjarki og hann spólar hér í drullunni 40 stig. Gunnar Gunnarsson. Já, upp á bakkan hér og þá er aðeins smá útur eftir í þessari braut sem er auðveldur og upp á fer 350 stig fyrir lengdina, 50 refsistig og hann eykur forskot sitt. Þá er það Einar Gunnlaugsson. Enn og aftur vantar hestlumuninn 220 stig. Leó Viðar Björnsson. Nei, ekki fer hann hér upp á. Gunnar Gunnarsson eykur forskot sitt, komið 1395 stig. Sigurður Þór Jónsson í öðru sæti með 1260 stig. Ólafur Bragi í þriðja sæti. Einar Gunnlaugsson kominn upp í fjórða sæti. Daniel í fimmta sæti. Og sem fyrr er það Ragnar Róbertsson sem leiðir í göttubílaflokki. Þá er það sjötta braut, næst síðasta braut og þar er Ólafur Bragi Jónsson. Og hann sleppur, hann fer ekki svo neðarlega, hann fari út úr braut. Já, vel gert hjá Ólafi Braga. Búinn að setja pressu þar með á meðal annars Sigurður Þór Jónsson. Þeir eru í slag annað sætið. Ólafur Bragi frá Austfjörðum en næsta umferð Íslandsmótsins í torfæru fer fram á laugardaginn kemur á Egilsstöðum og hefst keppni klukkan 13. Ragnar Róbertsson. Ólafur Bragi fekk 350 stig. Hér sest hann á kviðinn. Þetta er aðeins 240 stig, 20 refsistig. Þá er það Bjarki Reynisson. Karl Víðir náði sér í 20 stig í þessari braut. Bjarki 240 stig, 20 stig meira heldur en Ragnar Róbertsson. Gunnar Gunnarsson. Vel gert hjá honum. Bíllinn lendir vel og hann klárar þetta vel. Þetta eru 350 stig fyrir lengdina refsilaust og enn eykur hann forskot sitt. Einar Gunnlaugsson. Þetta er sjötta braut. Einar búinn að læra sína leksíu. Vel gert hjá Einar og upp á fer hann. Við fögnuð fjölmargra áhorfenda. Einungis 10 refsistig. Hann nær hér 340 stigum. Með 1150 stiga er áfram í fjórða sæti. Daniel Gunnar Ingimundarson hikar hérna augnablik og nei, þetta eru bara 170 stig. Þá er það Sigurður Þór Jónsson. Ólafur Bragi búinn að setja pressu á hann. Ólafur Bragi kom með 1420 stig. Sigurður Þór fer hér upp á en hann er að ná sér í örlitla refsingu, 40 stig í refsingu og er kominn með 1570 stig. Hann er með 150 stig og meira heldur en Ólafur Bragi Jónsson þegar ein braut er eftir. Þetta er öruggt hjá honum, annað sætið. Þá er það sjötta braut í götubílaflokki. Steingrímur nær hér í 250 stig. Það var það Páll Pálsson. Páll var í forystu og hann fær hér 260 stig, eykur forskot sitt á Steingrím. Og ég er náttúrulega ekki að segja alveg satt. Þar sem það er Steingrímur sem er með forystu í þessum flokki með 1440 stig. Páll Pálsson með 1410 var að draga á hann þarna. Gunnar Gunnarsson öruggur í fyrsta sæti. Sigurður Þór Jónsson nokkuð viss annað sætið. Ólafur Bragi með þriðja sætið. Einar Gunnlaugsson fjórða og ein braut eftir. Og það var tímabraut. Gunnar Gunnarsson tók þetta rólega. Náði samt öðrum besta tíma í brautinni. Gulltryggði hér sigur í fyrstu umferð Íslandsmótsins í torfæru.
Nú síðastur í brautina, tímabrautina var Sigurður Þór Jónsson, pottþéttur með annarsætið og kannski aðeins og pottþéttur því hér tekur hann beina línu en átt að koma hérna til okkar og fara í gegnum hlið, sleppir sem sagt hliði og þar með fékk Sigurður Þór Jónsson aðeins 32 stig fyrir brautina. Algjört klúður, tapaði öðru sætinu, misti það yfir til Ólafs Braga Jónssonar sem kláraði tímabrautina með stæl. Frábær árangur hjá Ólafi Braga Jónssoni og Ragnar Róbertsson sigraði í götubílaflokki. En nú eru dálítið speykir við þessa drullu hérna. Sjáum að Ragnar bara ákveðinn, fer hratt í gegnum hana í öðru sæti í þessum flokki, Bjarki Reynisson. Það var Páll Pálsson sem náði fyrsta sætinu í götubílaflokki. Tími okkar er á þrotum, ég minni á torfærinu á Egilsstöðum á laugardaginn kemur. Og Birgir Þór kveður að sinni og væntanlega snjórinn farinn úr fjöllunum nálægt Akureyri.